Mfundisi uthe ufuna uthandazela imama. Amen. Jesus. Mthandazela nawe? Iza. Ngaphambi kwabantu ngaphambi kwethu. Isandla left, isandla right, babeke isandla egameni likaYesu. In the name of Jesus. Abathandaze uThixo abancede. Egameni likaYesu Kristu. Egama likaYesu Kristu. Ezintweni zonke ngamaxesha onke. Cela wena Moya Oyingcwele ukuthi ungene empilweni zabo emini nasebusuku. Ezifundweni, ezindlini, elokishini. Umoya Oyingcwele ebazalini babo egameni likaYesu Kristu. Kwiimfuno zabo Moya Oyingcwele ufezekise Moya Oyingcwele. Ngena Moya Oyingcwele. Ngegama likaYesu Kristu. Uzalise Moya Oyingcwele ihumbu. Uzalise imfundo, isibeleko Moya Oyingcwele ngamandla akho. Uzalise Moya Oyingcwele iindaba zabo. Bafana njengomfazi omithiyo Moya Oyingcwele. Ofuna ukubeleka, ofuna ukuzala Jehova. Empilweni zabo egameni likaYesu Kristu. Khona kuyo yonke into abayenzayo manje kube khona ubuserious, ubufocus. Moya Oyingcwele kube khona i-concentration. Uqondela Moya Oyingcwele impumelelo phezu kweempilo zabo. Ngegama likaYesu Kristu ukumamele kwenza into eyiyo nento eright. Ngalo igama likaYesu Kristu ngexesha elilungileyo. Oko Moya Oyingcwele bangekho zikhalazo namuntu Moya Oyingcwele. Siyalimpilelo phezu kweempilo zabo. Amathamsanqa phezu kwempilo yabo. Ukhuseleko phezu kweempilo zabo. Egameni likaYesu Kristu kungabikho sathana oyongena empilweni zabo. Kungabikho bubi obuyobehlela. Ngegama likaYesu Kristu kungabikho ntubeni kasathana enophumelela empilweni zabo. Ngegama likaYesu Kristu siyabulela Nkosi engcwele, Nkosi yezulu. Uphakamile kuze kube phakade, unguThixo unamandla, uyingcwele, ungazange waqala, ungazange wakhuleka. Egameni likaYesu Kristu. Thank you, our Father God. Thank you, Almighty God. Thank you, Almighty Jesus. By the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga Nkosi, wena uphakamileyo njalo, kuze kube phakade. Ngegama likaYesu Kristu. We honor you, our Father, oh God, Lord Almighty, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyavakala kwenjenje. Amen. Amen. Sizabakholwa funda kule cawa elandelayo. Hallelujah. Amen. Kwempela Nkosi yethu Yesu Kristu, masihlale sihleli sonke ngonaphakade. Amen. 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 Ngeveki yokuqala kuJulayi sizahambani siyonikela ngezamali siyonikela ngazo. Ngezampahla othi siyonikela ngazo. Owakho uthi uyonikela ngazo. Ngento yonke esinayo. Amen. Amen. Ungaxolile ngabe uyanikela ngempahla, unikele ngempahla, unikele ngemali, unikele ukudla, nento yonke ononikela ngayo. Amen. Amen. So ngeveki yokuqala Amen. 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 Oh. Okay. Oh, Ezithe zodwa. Oh. Ezithe zodwa, ezithe zodwa. Sisapha manje. Oh, okay, basiqinile. Make kuthathe. Make ngoba. Okay, she's lapha. Ezinje. Ezinye esi. Oh, Eh. Siyaphila sithanda.